สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le teˇ geh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh zuhꞈ e mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ caˉ leh zuhꞈ e k'o, chu ve ceˇ le, awˬ chu hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ caˇ leh le ngaˬ hui awˬ to hk'aw caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˇ yuˬ yaˇ k'o, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve ceˇ mehˍ. Teˇ pawˆ tiˉ caˇ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ tiˉ taˇ zuhꞈ e ceˇ. Oˇ hk'e te zuhꞈ e ve law k'o, g'uˇ piˍ uiˍ la ve ceˇ mehˍ le, g'uˇ piˍ uiˍ la ve ceˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˆ mehˍ. Teˇ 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 feu taˇ laˆ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ kaˇ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ feu taˇ laˆ mehˍ. Nyiˇ feu taˇ laˆ k'o maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ feu taˇ laˆ k'o kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ heˆ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˆ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh a ciˉ naˆ hoꞈ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma. Nawˬ hui oˇ hk'e aˉ k'ai leh ngaˬ meh naˆ hoꞈ ve hk'e le yoˬ yaꞈ puiˉ aˉ. Le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Naˆ hoꞈ ve hk'e le k'ai le yaꞈ puiˉ aˉ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ, YouTube hpawˇ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ bon te leh hto laˆ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ jehˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ, le kaˇ daꞈ a law le. Nyi ma kaꞈ haˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ. Nyiˇ nyi hk'e maˇ g'a mawˬ daꞈ heˆ le nyiˇ nyi. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh, a ciˉ hto laˆ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ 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 feu taˇ laˆ le. Maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˆ mehˍ. Hk'e te leh le กดถูกใจ teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. กดถูกใจ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ, maˇ k'oˆ le kaꞈ tuˉ awˬ ha te leh suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu leh, neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ po kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve teˇ like, nawˬ hui ve teˇ share lehˬ le, ngaˬ hui awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve maˇ heˆ law mehˍ. Nyi ma hpawˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ loˍ ve law. Nyi ma hk'aw lo leh le awˬ g'aˇ cawˬ a laˇ k'o, aˬ ma te kaꞈ te g'a ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ le, aˬ ma kaꞈ maˇ te gaˇ law le. Chaw yaˇ chi kaꞈ nyi ma law mehˍ le. Ngaˬ hui chaw awˬ to lonˉ chu hu hu ve htaꞈ sheh k'ai laˇ g'a ve le. Hk'aˬ hk'e le maˇ kehˬ daꞈ laˇ. Yoˬ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ aˉ meh naˆ hoꞈ hk'e k'ai k'oˆ ma ngaˬ ve chaw awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ awˬ oˇ ve te le naˍ le. Aˬ miˍ tcuhˉ maˇ lawꞈ ve laˇ teˇ peuˬ tawˆ nyi nyi shaˍ mehˍ laˇ teˇ peuˬ gu nyi shaˍ. Aˬ miˍ chi hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ miˍ maˇ ba hk'e le k'ai k'oˆ ma le. Chi ve k'awꞈ hpaw nyi, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ miˍ hk'aˬ hk'e laˇ le naˍ. Eˬ le teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ ba ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi. Eˬ, teˇ pawˆ a ciˉ ba daꞈ hk'e le k'ai le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e aˉ k'ai leh nawˬ hui nyi k'o, teˇ pawˆ a ciˉ ba laˇ ve hk'e le k'ai a le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o naˆ hoꞈ ve. Yoˬ le, a ciˉ k'awꞈ ba laˇ ve hk'e le yoˬ le, a sheh k'o, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ma le chi kaꞈ, a ma ve aꞈ cha le naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'ai paˇ le. Cehˬ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, aˬ miˍ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw a ve le, aˬ miˍ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw a ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, laiˉ g'aˇ law k'o na piˇ ve hk'aˇ suh teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ daꞈ jaˇ mehˍ le, na piˇ ve hk'aˇ suh k'oˆ laˇ ve, OK ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ ve. Maˇ mawˬ daꞈ ve hk'e le k'ai k'o, yaꞈ puiˉ aˉ meh lehˬ ngaˬ mehˆ maˇ daꞈ le naˍ maˇ suhˍ le. Le YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, mawˬ daꞈ-oˬ laˇ YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ teˇ peuˬ loꞈ e a shaˍ mehˍ YouTube hpawˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto a laˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ. Le ce mai k'oˆ leh nyiˇ nyiˇ ceˇ, nyiˇ nyiˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ nyiˇ nyiˇ feu laˇ law le, na cehˬ paw hoꞈ kaꞈ laꞈ naw feu laˇ law mehˍ. Yanˇ laˇ oˬ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, วิจิตร kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, นาคาบรรพต k'oˆ leh สบายดีไหมคะ ceˇ, สบายดีค่ะ le, ไฮฮอก kaꞈ nyi ma suhˍ feu laˇ law le, วิจิตร กำเนิดกรุณา 111 feu laˇ law le, teˇ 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 k'awꞈ kaˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, na piˇ ve hk'aˇ suh a yiˇ yuˬ leh le hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Daꞈ jaˇ, mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ suhˍ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi a nyi k'o, yaꞈ puiˉ haˉ a ciˉ naˆ hoꞈ ve hk'e le k'ai laˇ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve puiˉ oˬ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve puiˉ oˬ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ le. Laiˉ kaꞈ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh, gawˬ e te leh yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ ceˇ. Oˇ hk'e k'ai hehˉ mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ zuhꞈ mehˍ jaˇ heˆ gawˬ e te k'o mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ hpaˆ lo kaꞈ maˇ loˍ naˉ yaꞈ puiˉ haˉ hk'e k'o lehˬ le. Gawˬ e te k'o zuhꞈ mehˍ ve le. Kaˆ kaꞈ ciˉ k'awꞈ kaˆ ve hk'e le k'ai k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ chi. Nawˬ hui geh hk'e aˉ k'ai le a. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh cehˇ daꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ ve laˇ maˇ puiˉ heꞈ ve laˇ kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ geh awˬ k'o, mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ mehˍ le ceˇ maˬ law k'o mvuhˇ yeˬ puiˉ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. 163 g'aˇ gaˬ la oˬ law le YouTube hpawˇ. Hk'e k'o Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui law k'o 560 g'aˇ hk'e gaˬ la oˬ law le 562 g'aˇ hk'e gaˬ la oˬ law le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi daꞈ jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ daꞈ jaˇ naˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Sehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi 13 nyi, leh cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh chehˇ a leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ. Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ kaꞈ กดติดตาม le, กดถูกใจ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ law, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ law k'o, nawˉ le อำเภออมก๋อย teˇ taw hpawˇ ce la ve law mehˍ le, vaˇ suhˍ ce la ve jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ ve law k'o vaˇ suhˍ kaꞈ aˉ g'a mawˬ mawˬ jaˇ awˬ k'oˆ ma le. Vaˇ suhˍ maˇ laˬ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh maˇ jaˇ jaˇ. A ciˉ cehˇ ceh laˬ aˉ mawˬ le, aˉ meh haˉ shehˍ k'o hkui paˇ awˬ sehˆ sehˆ g'awˬ te laˬ leh yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ gaˬ leh peu-eˬ law le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve miˬguiˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ nehˆ gaˇ taˇ heꞈ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ poˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ vaiˇ leh k'oꞈ e kaꞈ vaiˇ jaˇ law le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ, mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ chaw laˬ vaiˇ leh k'oꞈ e vaiˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ feu laˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Ceˇ haiˇ suˉ dawˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ meh aˉ te leh yaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e te leh chehˇ sha jaˇ le, zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le วังเหนือ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ sheˍ ceˇ le. วังเหนือ law k'o la pa le, la pa hpawˇ laˇ le, mvuhˇ hpawˇ hehˉ le. วังเหนือ k'o naˉ mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ ceˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ ve awˬ to maˇ gaˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh le g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. ห้วยทรายขาว hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. ห้วยทรายขาว chi kaꞈ le จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le. Nawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ heꞈ law mehˍ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ peuˇ heꞈ law le, yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo peuˇ oˬ mehˍ. Hk'e te leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chi ma ma maˇ cawˬ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ te a ciˉ cehˇ ca laˬ ve ceh tiˉ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ chaw laˬ vaiˇ leh k'oꞈ e vaiˇ ve law ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te toˉ k'o le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve yoˬ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o a ciˉ cehˇ ceh laˬ gaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ heꞈ mehˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai oˬ ceˇ mehˍ, a ciˉ ceh tiˉ leuˉ oˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ leuˉ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve lehˬ mvuhˇ yeˬ k'oꞈ e oˬ ceˇ le. Chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ a ciˉ k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve htaꞈ pa taw, a ciˉ k'awꞈ gawˬ leh teˇ pawˆ le gawˬ leh k'awꞈ te aˉ leh k'awꞈ kaˆ aˉ tuˬ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'awꞈ kaˆ aˉ k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai puiˉ jaˇ law mehˍ le. Chaw yaˇ ve nyi ma ceh tiˉ piˍ pa k'ai ve maˇ heˆ mehˍ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kanˉ te paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ kaꞈ, a lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve chi teˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ e k'ai k'oˆ ma, 13 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ceˇ k'oˆ ve chaw laˬ tehꞈ tehꞈ ve law le gaˬ la-oˬ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ, ceˇ maˬ ve law k'o, hk'e taw taw maˇ laˬ le, a ciˉ cehˇ ceh laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ lehˬ shawˉ pawˍ 15 nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te ceh tiˉ leuˉ a ve ceˇ le, a ciˉ cehˇ teˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 16 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o, teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o teˇ yaꞈ peꞈ pa k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ chaw, awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa ve awˬ yanˇ le haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ tcuhˉ chi hk'e te laˬ laˇ k'o lehˬ le, nyi ma kaꞈ shaˍ ma te leh k'oˆ k'o, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hkehˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ behˬ hoˆ a ve le muˍ fiˇ a ve hk'e le yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ naˍ maˇ jaˇ law mehˍ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeˬ mui duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, shaˉ g'awˬ keu maˇ e ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. Teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le chaw awˬ laˬ g'aˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma htaꞈ pa taw naˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, aˬ miˍ tuˉ keu leh mvuhˇ hk'aw tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ ceˇ, aˬ ma te laˇ le k'oˆ piˇ ve le. Po htoˇ, mehˆ suhˍ hpeh ve mehˆ suhˍ lawˆ naˍ ve mehˆ kaꞈ ngaˉ maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ suhˍ hk'aw lo loꞈ e maˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, naˍ laˇ ve ceˇ, tcuhˍ yehˇ naˍ ve, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve tawˇ kaꞈ yaw maˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Shaˉ g'awˬ haˍ ve shaˉ chi ve k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te naˍ law le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Hk'e k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh le jeˬ mui duˬ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ piˍ awˬ shaˉ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi hk'e heuˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ chaw, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw hk'a dehꞈ maˇ meuˆ laˬ ve htaꞈ pa taw, le hk'aˬ kaꞈ g'a hpuˆ k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ kaꞈ meuˇ aꞈ maˇ meuˆ k'ai puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ leh haˇ ve mehˍ le. 30 nyi awˬ ha pa hk'a gaˬ aˬ miˍ tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ kaꞈ heh jaˇ law le htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a zuhꞈ leh le meuˇ kaꞈ meuˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi maˇ maˇ e maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shu maˇ mawˬ dawˇ leh ca hk'aw tuˉ keu ve taˇ te. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le miˇ jawꞈ pfuhˇ leh hehˆ puiˉ hk'awꞈ chehˇ a law ceˇ. Le เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ ve mehˍ le. Aˬ miˍ tuˉ keu ve aꞈ hkiˇ ve naˉ le yuˬ ve mehˍ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le kaˇ yaꞈ k'awꞈ nawˉ ceˇ haˉ oˬ te leh ceˇ maˬ awˬ yaꞈ la ve naˉ le nawˉ Nuˇ awˬ liˇ dawˇ suh kehˬ awˬ na paˉ awˬ paˍ feh awˬ hawˉ nuˇ yaꞈ la ve chaw, yaꞈ k'aw hk'a cawˇ e liˇ ve k'oˆ ma yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ jaˇ leh laiˉ g'aˇ law k'o kaˇ kaꞈ g'aꞈ geh jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ kaꞈ liˇ kaˇ hti daꞈ leh hpfuhˆ baˬ e ve kaꞈ laiˉ hkeh ceˇ mehˍ. Liˇ mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o chi hk'e hpehꞈ hk'e jaˇ ve mehˍ le nawˇ teˇ taw hpawˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ ceˇ maˬ yaꞈ k'aw te toˇ ve law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le awˬ lawn k'o, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, mehˆ teˇ miꞈ ceh tiˉ mehˍ le, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ จังหวัดน่าน hpawˇ le aˉ nyi htaˇ chaw po htoˇ, caꞈ poˍ yaꞈ kaꞈ maˇ g'a te ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, caꞈ poˍ hk'aw caˇ ve chaw kaꞈ hto nyi ma suhˍ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ haw lonˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ vaˇ suhˍ ce la maˇ ceˇ. Ceˇ maˬ law k'o, nuˇ aˉ hpuiˇ omˇ kawˍ iˉ hpawˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu law k'o, hk'e taw taw maˇ mawˬ lawˬ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, ceˇ haiˇ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ ka ga ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve heuˆ la jaˇ lawˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ taˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, hk'e lo awˬ a naˍ maˇ heˆ kaꞈ le, rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย k'oˆ ve chi nyiˇ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o teˇ yaꞈ awˬ lawˉ nyi a shaˍ le, rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ ชิงคูกุนย่า k'oˆ ve naˉ, chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ a naˍ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย k'oˆ ve le ชิงคูกุนย่า k'oˆ ve a naˍ chi hpehꞈ ve 31 g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ 290 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Leh nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la leh, yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve maˇ cawˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ chi hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย k'oˆ ve le ชิงคูกุนย่า k'oˆ ve chi naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Meuˇ a kaꞈ maˇ na-e puiˉ ceˇ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ ma naˬ ve le. Meuˇ a maˇ na-e puiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ chi meh hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le puiˉ caˇ k'aw cheꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo leh le teˇ g'aˇ leh puiˉ caˇ k'aw cheꞈ lehꞈ naˉ le, rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, puiˉ caˇ k'aw chaw teˇ g'aˇ cheꞈ peuˬ aˉ teˇ g'aˇ ca cheꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ le a naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ k'ai la ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ pehˉ g'a ve maˇ heˆ le. A naˍ chi lehˬ puiˉ caˇ k'aw htaꞈ te leh caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 200 pa leh 300 pa loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 290 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย hpehꞈ ve. Hk'e k'o hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ le กรุงเทพ hpawˇ ceˇ mehˍ le, rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย hpehꞈ maˇ jaˇ ve. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le จังหวัดภูเก็ต hpawˇ ceˇ, naˍ baꞈ shehˆ le จังหวัดนครสวรรค์ hpawˇ, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดสุรินทร์ leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve rawˇ pon awˬ hk'aw ยุงลาย k'oˆ ve chi lehˬ le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te faˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, faˍ ve awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ le, puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuhˍ ceˇ mehˍ. Nyiˇ le, puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ gu baꞈ ceˇ, iˉ kaˆ kehˬ lehˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ u leh awˬ yehˉ hpiˇ ve yoˬ. Shehˆ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ chehˇ ceˇ mehˍ le. Chi shehˆ yaꞈ ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ lehˬ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ chi hk'e te laˬ k'o, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ taˇ cheꞈ tcuh mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw chi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o puiˉ caˇ k'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le k'awꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ k'oˆ ve kaꞈ teˇ yanˇ yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ caˇ laˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ hk'a peu-eˬ 6857 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve naˉ le cawˬ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa taˍ leh ha pa 7 nyi maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e te leh nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 701 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Chaw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca haꞈ shaˉ la taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e te leh hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn ceˇ. Leh le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hpehꞈ maˇ taˆ la ve g'aˇ hteꞈ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ taˆ la k'ai chehˇ ve naˉ hk'e te leh hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ le จังหวัดสงขลา hpawˇ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ le จังหวัดปัตตานี, naˍ baꞈ shehˆ le ระยอง, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดนราธิวาส leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o ระยอง law. Hk'a peu-eˬ maˇ oˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ. Hk'e k'o ไข้เลือดออก a naˍ chi kaꞈ le puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve teˇ a naˍ yoˬ le. Hk'e k'o faˍ ve lehˬ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, oˇ hk'e te faˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui awˬ to haw naˬ chiˆ naˍ leh le teˇ nyiˇ nyi kaꞈ maˇ hkehˇ la leh teˇ hkui teˇ hkui haw naˬ chiˆ naˍ naˆ chiˇ dawˬ a k'o, k'awꞈ hkehˇ la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ k'ai ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui naˆ tsuhˇ taˇ vuiˬ dawˬ chehˇ mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo haˆ k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o, ไข้เลือดออก a naˍ te naˍ ve chi lehˬ le, dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ nyiˇ moˍ cawˬ ve law k'oˆ ma, yaˇ kehˉ pawꞈ teˇ diˇ yoˬ le chi nyiˇ yaꞈ lehˬ, teˇ aspirin pawˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ le yaˇ kehˉ pawꞈ teˇ hpaˍ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ibuprofen pawˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ Chaw teˇ hpaˍ le hk'e ro a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ mehˍ. Dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ to hk'aw awˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ leh maˇ jehˇ jehˇ te laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ awˬ suhˍ tawˆ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ venˇbaˆ cawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve le hpu maˇ peuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to mawˇ taˇ te le naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi, a ma a naˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ hk'a dehꞈ tehˆ nyi laˇ piˇ. Tehˆ nyi laˇ leh le a naˍ htaꞈ haˆ tehˆ mawˬ ve law k'o, le g'a haꞈ shaˉ ve law k'o ngaˬ hui na e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a hpawˇ pa haˉ maˇ jaˇ law mehˍ. Le peuˬ laˇ ve chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Awˬ hpawˇ mawˇ k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ miˇ ma law k'o chaw pawˆ chehˇ a ve ceˇ hk'e te leh yawˇ hoˉ ca cawˇ piˇ law k'oˆ ma, hk'e te leh yawˇ k'awꞈ la ve chaw awˬ miˇ ma chaw awˬ hpawˇ heuˆ awˬ lawn ceˇ le chi teˇ hkui law k'o le online hpawˇ liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve teˇ law lonˉ hpehꞈ k'ai chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ hpu shi teˇ hpaˍ ca ve kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi sheˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ yehˬ k'a le awˬ hpawˇ awˬ miˇ a shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ law. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve hpiˍ nawˉ k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ maˇ te le k'oˆ k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve le a shaꞈ kaꞈ hkawꞈ chi gaˬ awˬ lawn le chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh ve le suh laˇ ve htaꞈ pa taw le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a yiˇ te laˇ-oˬ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ve รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui a yiˇ g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ awˬ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve le k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu la maˇ muiˉ k'oˆ ve naˉ le peuˬ laˇ htaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ poˬ mehˍ le chi teˇ hkui law k'o nawˬ hui shu yuˬ g'a ve law k'o Kaoˍliˇ hpu 30 ล้านวอน ceˇ, Htaiˇ hpu law k'o a laˬ hk'e hiˉ sehˉ muiˉ ve ceˇ mehˍ le muiˉ hpu kaꞈ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw k'ai leh kanˉ ca te caˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o caˇ naˬ caˇ gawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu maˇ nyi laˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu maˇ nyi laˇ law. Pa haˉ caˇ cawˬ ve kaꞈ le caˇ daꞈ ve kaꞈ haꞈ jaˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le shu hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te maˇ caˇ laˇ awˬ lawn k'o neˇ hui k'ai a ve chaw le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˇ daꞈ laˇ kaꞈ haꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ dawˇ ve law k'o le hteˇ ve cawˇ ve hk'a suhˍ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve hk'a dehꞈ te k'ai mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve naˉ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le a loˬ nyi ma kaꞈ luˬ lawˬ lawˬ le chaw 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 kaꞈ hk'e taw taw dawˆ pehˍ daꞈ suh ve maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma a loˬ yaꞈ nyi chaw 30 g'aˇ dawˆ pehˍ a law ceˇ. Hpaꞈ tuˬ lonˉ te a ve chaw kaꞈ te leh chaw kaꞈ le a loˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le 30 g'aˇ dawˆ pehˍ a law ceˇ hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo le. A loˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ mehˍ le mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o chehˇ daꞈ kuiˬ k'o chehˇ daꞈ law le yaꞈ hk'aˇ yaˇ chaw hk'e teˇ moˍ law k'o yawˇ hui chehˇ maˇ daꞈ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ca hpawˇ chehˇ la kaꞈ maˇ jaˇ law le awˬ lawn k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ca va la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ hpu g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ shuꞈ shaꞈ leh Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ chaw hpawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ca hpawˇ chehˇ la taˍ ve htaꞈ hpu g'a ga taˇ laˇ taˍ ve le. Chi teˇ hkui a laˬ hk'e awˬ hiˉ hpaˆ hk'e g'a awˬ lawn le. Hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ laˬ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hpu hk'aˬ ma g'a awˬ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ lehˬ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ pa awˬ e kanˉ te caˇ ve le. Yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ a laˇ k'o kaꞈ, yaˇ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca chehˇ a tcuh tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Leuˉ leh kaꞈ awˬ pfuhˍ awˬ pi maˇ cawˬ ve law k'o hk'a caweh haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi ve law k'o kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. le peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve le, awˬ hinˉ g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve maˇ awˬ ve le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 15 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ nyi hpu shawˍ laˇ k'o teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ g'aˇ hk'e le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ ca k'a suh chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ sa taˇ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aiˉ daꞈ ve le nawˬ maˇ daꞈ ve k'oˆ leh, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ tawˆ la ve mehˍ le, bully k'oˆ ve ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ le mehˆ suhˍ hk'oˆ teˇ pawˆ tiˉ taˍ pehˆ ve k'oˆ guiˇ piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ nyi ma haꞈ yuˬ maˇ g'a law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'awꞈ la leh naꞈ uˉ maˇ te juˇ ve hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw dawˆ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ ve le, paw haˇ henˇ chehˇ ve awˬ viˉ le paw shiˍ awˬ nyi ma ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˆ ve le, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'awꞈ nawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เขตพื้นที่การศึกษาประถม hpawˇ ve le สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา kaꞈ nuˇ k'ai ve yoˬ le. อำเภอดอยสะเก็ด ตำบลแม่ฮ้อยเงิน law k'oˆ ma le hpehꞈ kuiˬ awˬ ti liꞈ henˇ cawˇ yehˬ บ้านแม่ฮ้อยเงิน law mehˍ le chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ viˉ ma paw haˇ le awˬ nyi paw shiˍ aꞈ dawˆ ve naˉ shehˆ awˇ g'aˇ te leh teˇ g'aˇ tiˉ dawˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ ha kaꞈ k'awꞈ htawꞈ leh คลิป teˇ hpaˍ k'awꞈ keu ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o, chi beuꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ law le, nyi ma zuhˆ ve nyi ma vaiˇ ve law. Hk'e k'o dawˆ ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e te dawˆ ve teˇ hpaˍ chaw tehꞈ tehꞈ k'o te maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ neˉ hui yaˇ leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ k'ai leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ sawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ hk'a dehꞈ cehꞈ na piˇ a nyi le. Aˬ teˇ hkui neˉ hui yaˇ leh shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh chi hk'e te fawˉ mehˍ piˇ k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve lehˬ htawˇ ca yuˇ maˇ g'aˇ mehˍ le. Neˉ hui yaˇ chi hk'e te laˇ ve lehˬ hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te leh le hk'a dehꞈ na piˇ yaˇ leh awˬ maˇ sawˉ meuˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ yanˇ yanˇ ca hpehꞈ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o naˉ le neˉ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ nyi piˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a lo ca k'oˆ k'o haiˬ ve k'oˆ k'o haiˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e laiˉ g'aˇ k'oˆ tuˉ k'o awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le tuˉ k'o le yaˇ lehˬ hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ nyi jaˇ ve htaꞈ pa taw le โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ te ve hk'e le te leh hiˇ yuˬ leh te ve law ceˇ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chaw mawˇ hk'aˬ hk'e te k'o yawˇ kaꞈ oˇ hk'e te ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ hu ve kaꞈ maˇ law ceˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ hu ve law k'o kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a g'aꞈ tawˆ ceˇ awˬ lawn k'o, yawˇ liꞈ maˇ k'awꞈ caˇ henˇ k'ai ve law k'o yaˇ k'awꞈ paw law k'o kaꞈ yaˇ k'awꞈ hu k'ai maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ sho e ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ca hu e puiˉ ve law k'o kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a g'aꞈ tawˆ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ pa leh gu leh chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi le yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ca hu e laˇ k'o a lo yaˇ k'awꞈ paw leh liꞈ k'awꞈ henˇ k'o awˬ pa awˬ e ve le taˇ tuˬ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ paw keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ hu ve chaw maˇ ca ธรรมดา mehˍ le. Le yaˇ teˇ g'aˇ hu ve lehˬ maˇ nga e mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hu teꞈ g'a tuˬ ve lehˬ, hk'e k'o hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ g'a ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ g'a ve mehˍ. Hk'e te leh aˉ miˬ haˉ ve awˬ yanˇ mehˍ le 8 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ law k'oˆ ma. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti le อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ naˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ สันทรายวิทยาคม ceˇ, saˍ laꞈ hkuˆ le g'aˇ jehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve law k'oˆ ma. Aˉ miˬ haˉ htaˇ le viˉ vawˬ viˉ vawˬ k'ai paˉ dawˇ ve chaw yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve law mehˍ. Hk'e te leh awˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ ve naˉ saˍ laꞈ hkuˆ chehˇ kuiˬ yehˬ ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e te leh aˬ miˍ dawˆ pehˍ paˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pehˍ paˍ teˇ hpaˍ haˆ gaˬ e ve htaꞈ pa taw le haˆ g'a ga pfuhˍ pehˍ leh awˬ kaˍ awˬ nyu yehˬ tuˉ k'o maˇ k'awꞈ toꞈ k'ai law oˇ teˇ yehˬ ceh tiˉ toꞈ k'ai ve ceˇ. Le aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui maˇ awˬ ve ngaˬ hui aˬ miˍ ไฟฟ้า le yehˬ hk'aw chehˇ chehˇ ve yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui maˇ nawˇ ve k'oˆ ma. Chi beuꞈ chaw maˇ kaꞈ maˇ nawˇ puiˉ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le โควิด htaꞈ pa taw maˇ nawˇ puiˉ ve ceˇ. Chi kaꞈ hpehꞈ la puiˉ a mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh วิจัย taˍ ve kaꞈ cawˬ le. โควิด a naˍ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ chi le Chi yuˬ tawˇ yuˬ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ chaw i ve law ceˇ k'oˆ ma leuˇ e puiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ tawˇ g'a puiˉ ve leuˇ e puiˉ ve chi hk'e hpehꞈ maˇ ve law mehˍ le. Covid hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ a nyi le teˇ hpaˍ law k'o Covid kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o Covid chi kaꞈ hpehꞈ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve laiˉ ceuˬ le. Long Covid k'oˆ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ maˇ law. Hk'e k'o leuˇ e puiˉ jaˇ le. Kiˬ a laˇ k'o kaꞈ k'awꞈ leuˇ e ve mehˍ. Hk'e k'o yehˬ hk'aw k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ le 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 aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aw baˆ mehˍ. Aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ aˉ k'o aˬ miˍ kanˉ te chehˇ ve laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ hkuˆ yehˬ kaꞈ toꞈ baˬ e ve ceˇ. Vuiˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo niˇ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le แก๊ง call center k'oˆ ve shu aꞈ hiꞈ caˇ ve โทรศัพท์ te leh chi hk'e oˇ k'e k'oˆ ho leh hiꞈ caˇ ve chi kaꞈ a loˬ, kaꞈ nyu kanˉ te caˇ tuˬ kaꞈ a mawˬ leh le shu aꞈ teˇ hiꞈ caˇ ve, shu aꞈ teˇ hiꞈ caˇ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o, hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ shu geh awˬ ca tsuhˇ ca ngaˬ leh shu chi hk'e peꞈ laˇ oˇ hk'e peꞈ laˇ maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ho laˇ ve htaꞈ pa taw g'a tsuhˇ keu piˇ sheˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ leh meuˇ law k'o le, hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ kaꞈ a loˬ yawˇ hui awˬ moˍ te cawˬ ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ te-a ve maˇ heˆ le, awˬ moˍ cawˬ ve law. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ แก๊ง call center teˇ hpaˍ chaw le shu aꞈ บัญชี ca hpaw tcuh ve law ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ hui ve awˬ meh maˇ te le, oˇ awˬ shu aꞈ บัญชีธนาคาร hk'aw hpaw tcuh ve naˉ hpu baꞈ tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ shu aꞈ hiꞈ caˇ hiꞈ lehꞈ leh oˇ yuˬ keu tuˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ le, yaˇ nehˬ hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี hpaw piˇ ve law ceˇ แก๊ง call center. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ tuˬ ve ฟอกเงิน k'oˆ ve naˉ le, oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui ธนาคาร บัญชี hpaw piˇ leh, yawˇ hui ve hpu kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ laˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kehˬ tuˬ chi hk'e te piˇ ve law k'o, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shu บัญชี a ciˉ hpaw, hpaw a laˇ nawˬ ve awˬ meh yehˇ leh nawˬ ve baꞈ yehˇ leh บัญชี a ciˉ hpaw laˇ ngaˬ cawˬ maˇ jaˇ leh k'oˆ leh le, chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ heˆ maˇ taˇ te mehˍ le, shu ca te tcuh laˇ k'o, awˬ lawn k'o, shu aꞈ บัญชี chi hk'e te hpaw piˇ ve lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ mehˆ luˉ kaꞈ chu hu bvuhꞈ nehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le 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 shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ hiꞈ caˇ g'a tuˬ te ve le laiˉ ceuˬ g'aꞈ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ g'a g'aꞈ mi piˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le hteˇ k'oˆ k'o le, shu aꞈ maˇ g'aꞈ mi law k'o shu hiꞈ caˇ ve htaꞈ le neˇ hui g'a hkanˍ la ve le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. Leh le shawˉ pawˍ 14 nyi yoˬ le, 15 nyi maˇ heˆ le, shawˉ pawˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ 13 nyi ceh tiˉ heˆ le. Shawˉ pawˍ 14 nyi, 3 ha pa maˇ chi ha pa mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ leh เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le, a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Te liˇ ve hk'aˬ nyiˇ sa taˇ yawˇ heˆ le nawˬ hui dawˇ k'o, taꞈ htaˇ k'o 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ htaˇ k'o e hk'aˬ ma e le, 20 sa taˇ, 30 sa taˇ ceˇ le. Eˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 30 sa taˇ yaꞈ ve ceˇ le, naˍ manˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ keu a dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ keu sheˍ le, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la paˉ htaiˍ keu mehˍ. 30 sa taˇ yaꞈ la kaꞈ, kaˇ law k'o le laiˉ ha hpu hk'e neˉ hui yawˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o yaꞈ puiˉ haˉ ca keu aˉ k'o lehˬ le, shawˉ pawˍ shu naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma naˍ le, nyi ma naˍ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a kaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˇ keu sheˍ le, k'ai gaˬ law k'o shawˉ pawˍ htaˇ e keu mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, naˍ manˇ le เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te liˇ ve aꞈ 30 sa taˇ hk'e k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'ai shaˍ a loˇ chi ve k'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ diˇ ve le, a lo yawˇ hui รัฐบาล kaꞈ kanˉ tcuhˉ te yaꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ tehꞈ tehꞈ k'o hteˇ k'oˆ laˇ k'o hteˇ k'oˆ k'o naˉ le hk'aˬ paˆ maˇ poˬ naˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaꞈ le chehˇ leh k'oˆ k'o naˉ le. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui a ciˉ te yaꞈ e ve tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ po htoˇ suꞈ shaꞈ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Le leuˉ leh kaꞈ neˇ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e heˆ le, shu hkawˇ e maˇ shiˍ le maˇ shiˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o haꞈ k'aˉ jaˇ, yaˇ nehˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve a ciˉ g'a ga piˇ a le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ shiˍ te k'o, shu hkawˇ e maˇ shiˍ te k'o, ca caˉ daꞈ e ve ca te kaꞈ haꞈ jaˇ. Hk'e k'o le, yinˇ jaˇ to to ve kaꞈ a shu yawˇ awˬ to k'e laˬ le te la ve maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve le. A loˬ, suꞈ shaꞈ ve hk'a biˇ yoˬ le. A loˬ, haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ kanˉ te kaꞈ ธนาคารออมสิน le, hiˉ naˍ liꞈ maˇ ga sheˍ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ le aˉ k'aꞈ paˇ awˬ mui law ve, คิว yuˬ law ve le po htoˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw e suꞈ shaꞈ law le. Le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ law k'o รัฐบาล kaꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ chehˇ awˬ le, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon suꞈ shaꞈ jaˇ law k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ รัฐบาล kaꞈ g'a kaˇ chehˇ awˬ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, sha la tuˬ ve laiˉ ceuˬ gu paˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน ve le ข้อมูล chehˇ nyi leh hpaoˍ ve ceˇ k'oˆ ma ข้อมูล teˇ pawˆ le, chi teˇ pawˆ g'a maˇ g'a ve awˬ meh k'awꞈ chehˇ nyi a ve chaw ไม่พบข้อมูล k'oˆ leh liꞈ oˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Po htoˇ, laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ ve cawˬ maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o teˇ yaꞈ le le kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hpaoˍ ve k'oˆ ma, chi teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh awˬ meh maˇ moˍ k'oˆ ve le. Chi lehˬ ธนาคาร g'a g'euˆ e ve yoˬ le. Chi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ naˉ le, ยื่นอุทธรณ์ k'oˆ ve naˉ haˆ g'a te ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve shu mawˇ ca hiˍ caˇ ca hiˍ leh a ve kaꞈ maˇ yaꞈ maˇ te piˇ laˇ, ngai ngai kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve leh, g'a k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ ve k'oˆ ve naˉ le, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ taˆ e ve hk'e yoˬ k'oˆ leh, a loˬ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ ve hk'a caweh yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ ยื่น hkanˍ le. Neˇ hui awˬ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ยื่น hkanˍ ve a maˇ g'aˇ mehˍ. ยื่น hkanˍ ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le, ยื่น hkanˍ puiˉ ve teˇ g'aˇ law k'o le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. ยื่น hkanˍ puiˉ ve naˉ hk'e k'o hk'a dehꞈ ยื่น hkanˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ toˉ k'o haꞈ k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ teˇ yaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve พร้อมเพย์ k'oˆ ve le. พร้อมเพย์ chi awˬ le ธนาคารบัญชี hpaw ve maˇ cawˬ law k'o พร้อมเพย์ caˇ maˇ g'a k'oˆ ma. Peuˬ laˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ mehˆ aꞈ caˇ ve เบอร์โทรศัพท์ พร้อมเพย์ caˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โทรศัพท์ caˇ ve พร้อมเพย์ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a caˇ ve le พร้อมเพย์ k'oˆ k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ve หมายเลขบัญชี leh neˇ hui ve บัตรประชาชน htaꞈ le พร้อมเพย์ g'a caˇ ve ceˇ. A lo พร้อมเพย์ k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ na g'a ve awˬ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'o พร้อมเพย์ k'oˆ ve le, maˇ te jaw law peuˬ laˇ htaˇ le, awˬ suhˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, na maˇ g'a le, hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ na maˇ g'a. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ kaꞈ a lo hk'a caweh g'a hui ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ tcuhˉ na leh yaꞈ puiˉ haˉ le, maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a le. พร้อมเพย์ te ve chi lehˬ le, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ le, nawˬ ve ธนาคาร บัญชี hpaw ve g'a cawˬ ve ceˇ le, บัญชี g'a cawˬ ve naˉ, ธนาคาร hk'aˬ ve kaꞈ hpehꞈ aw le, กรุงไทย กรุงศรี le, กรุงเทพ kaꞈ hpehꞈ aw naˉ le, maˇ heˆ kaꞈ ธนาคารกสิกร maˇ k'oˆ le, ธนาคารกรุงเทพ maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร maˇ k'oˆ le, ไทยพาณิชย์ hk'aˬ ve kaꞈ hpehꞈ aw le, nawˬ หมายเลขบัญชี cawˬ ve oˇ ve yuˬ leh le, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ g'a caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui พร้อมเพย์ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ maˇ g'a caˇ ve teˇ moˍ law k'o le, nawˬ ve le บัญชี hk'aˬ teˇ ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ aw, nawˬ cawˬ ve oˇ ve yuˬ leh le, ธนาคารกรุงไทย ออมสิน le, ธ.ก.ส. chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ve ธนาคารบัญชี leh บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ e le, oˇ ve maˇ caˇ ve law k'o, hpu loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. รัฐบาล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ maˇ g'a ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui พร้อมเพย์ chi hk'e maˇ g'a te yehˇ ve awˬ, peuˬ laˇ htaˇ law k'o บัตรคนจน taˆ taˆ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui บัตรคนจน oˇ ve maˇ yehˇ oˬ, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw a yiˉ uiˍ ve chi teˇ hkui le nawˬ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo ve พร้อมเพย์ g'a caˇ daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e te caˇ k'o รัฐบาล nawˬ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le รัฐบาล ga laˬ taˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ tuˬ ve hpu teˇ hpaˍ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui พร้อมเพย์ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ cawˬ k'o awˬ g'a ca hpaw e ve le, บัญชี maˇ cawˬ k'o naˉ le, พร้อมเพย์ cawˬ g'a ve chi lehˬ ธนาคารบัญชี g'a cawˬ ve, ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัญชี cawˬ htaˇ leh พร้อมเพย์ caˇ g'a ve le. Hk'e k'o ธนาคารบัญชี maˇ cawˬ k'o พร้อมเพย์ caˇ maˇ g'a naˉ g'a na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Chi teˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na g'a law le. พร้อมเพย์ le te g'a ve chaw ธนาคารบัญชี g'a cawˬ heꞈ ve, hk'aˬ teˇ ธนาคาร kaꞈ hpehꞈ aw le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ a loˇ na laˇ ve, yawˇ ธนาคารบัญชี ธ.ก.ส. cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ยืนยันตัวตน ca te ve ออมสิน ca te ve ceˇ. Hk'e k'o le hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Hpehꞈ ve mehˍ, ธนาคาร teˇ kaˬ le le ve hpehꞈ ve ceˇ le. Nawˬ hui leh พร้อมเพย์ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ heꞈ ve law k'o le, nawˬ ve สมุดบัญชีธนาคาร oˇ ve yuˬ leh le, nawˬ oˇ ca ยืนยันตัวตน htaˇ le พร้อมเพย์ หมายเลขบัญชี awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ k'e leh le g'a ca caˇ ve mehˍ, oˇ teˇ nyi leh shu maˇ te laˇ ve law k'o le พร้อมเพย์ maˇ caˇ laˇ ve law k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, พร้อมเพย์ caˇ awˬ maˇ caˇ ve hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve naˉ, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chi ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon le, a nyi htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ piˇ a suhˍ leh ca te a le. เจ้าหน้าที่ธนาคาร k'oˆ laˇ ve, nawˬ พร้อมเพย์ หมายเลขบัตรประชาชน awˬ hk'aw lo caˇ oˬ ve law k'o, yawˇ hui สแกน le สแกนใบหน้า ยืนยันตัวตน htaˇ พร้อมเพย์ cawˬ k'oˆ leh tawˆ la ve ceˇ le, พร้อมเพย์ cawˬ k'oˆ leh tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, le พร้อมเพย์ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le บัตรประชาชน shu aꞈ g'a piˇ ve naˉ awˬ tehˬ tehˬ ve g'a yehˇ ve law yawˇ oˇ โทรศัพท์ hk'aw caꞈ keu leh ยืนยันตัวตน ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha htawˍ ve mehˆ kaꞈ miꞈ miꞈ te aꞈ k'oˆ ve law le. Awˬ tiꞈ te ve chaw k'oˆ gaˇ ve naˉ le, mehˆ kaꞈ miꞈ miꞈ te aꞈ k'oˆ law le ยืนยันตัวตน ca te htaˇ, oˇ hk'e te k'o le teˇ hkui gaˬ k'o g'a law hk'e te leh, le nawˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yehˇ k'ai tuˬ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo ATM hk'e le yoˬ le หมายเลข g'a cawˬ ve hkawꞈ mehˆ piˇ laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui tawˇ g'a ve หมายเลข oˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le, liꞈ mehˆ hkawꞈ mehˆ oˇ ve le ยืนยันตัวตน htaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo shu bvuhꞈ laˇ ve naˍ baꞈ mehˆ oˇ ve hk'a dehꞈ tawˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le awˬ lawn k'o nawˬ mawˇ ca pa caˇ htaˇ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo หมายเลข hkawꞈ mehˆ oˇ ve g'a yehˇ ve le, ATM hk'e le hk'a shuˍ yoˬ le oˇ ve hkawꞈ mehˆ g'a yehˇ ve mehˍ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ยืนยันตัวตน ca te aˉ oˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ le รหัสผ่าน hkawꞈ mehˆ oˇ ve mehˆ maˇ g'a k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. A le chi kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ piˇ a ca suhˍ te piˇ law k'o, shu k'oˆ laˇ ve le nawˬ รหัสผ่าน hkawꞈ mehˆ haˆ k'oˆ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh chi hk'a dehꞈ tawˇ a mehˍ k'oˆ leh liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ oˬ le, oˇ ve hk'a dehꞈ g'awˆ te a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh รหัสผ่าน hkawꞈ mehˆ maˇ g'a ve law k'o, teˇ pawˆ ธนาคาร k'awꞈ k'oꞈ e leh ca k'awꞈ caˇ nyi le hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ cha ve le naˍ le. Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw law k'o, Htaiˇ hkawˇ shiˍ ve chaw htaꞈ le shiˍ k'ai leh ca na nyi le awˬ lawn k'o, a le ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ piˇ a ca suhˍ te piˇ law k'o, yawˇ รหัสผ่าน kaꞈ hkawꞈ mehˆ le oˇ ve kaꞈ g'a k'oˆ piˇ leh oˇ ve g'a tawˇ a ve k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e te leh ยืนยันตัวตน ve chaw a shu yawˇ awˬ to g'a k'ai k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ law mehˍ, mehˆ hpfuhˇ awˬ ha g'a htawˍ ve law k'oˆ ma, บัตรประชาชน caꞈ keu a leh le mehˆ hpfuhˇ awˬ ha g'a htawˍ ve law. Hk'e te leh le ยืนยันตัวตน chi hk'e te peuˬ a leh g'a oˬ ve maˇ heˆ heˍ law mehˍ. A loˇ shuˍ shaꞈ k'oˆ shuˍ shaꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ hk'a caweh na le. Teˇ pawˆ le g'a k'awꞈ chehˇ nyi sheˍ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, ยืนยันตัวตน ve ผ่าน maˇ ผ่าน ve le. Hk'e te leh, sa taˇ hk'aw k'oˆ laˇ ve law k'o le, tawˇ pa te k'o aˉ nyi htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e hk'e shiˍ k'ai a leh le ยืนยันตัวตน ca te a ve naˉ, yaꞈ nyi law k'o chehˇ nyi hpehꞈ aw k'oˆ ve le sa taˇ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ sehˉ awˇ nyi lo a heꞈ mehˍ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o chaw maˇ jaˇ ceˇ le, awˬ meh maˇ taˆ la heꞈ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ na laˇ ve, a hk'e te leh saˍ laꞈ ma awˬ aˉ nyi htaˇ ยืนยันตัวตน a ve yaꞈ nyi chehˇ a nyi meh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ heꞈ k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. A le oˇ ve kaꞈ yoˬ le, pa haˉ loˇ yoˬ chi ve kaꞈ เจ้าหน้าที่ธนาคาร k'oˆ laˇ ve le, a ciˉ g'a law ve ceˇ awˬ lawn k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le nyiˇ nyi shehˆ nyi law a heꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ ธนาคาร saiˍ lonˉ hk'aw kaꞈ hpaw leh ยืนยันตัวตน laˇ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le ยืนยันตัวตน ca te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ nyi shehˆ nyi law a nyi sheˍ le. Hk'e taw taw taˇ kiˬ le nyiˇ nyi shehˆ nyi law nyi a sheˍ. Hk'e te leh chehˇ nyi leh le awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ ยืนยันตัวตน ผ่าน k'oˆ laˇ k'o, k'uˉ lu k'awꞈ nawˉ e ve shehˆ maˍ taˆ la ve mehˍ le. Le k'uˉ lu k'awꞈ nawˉ e ve shehˆ maˍ taˆ la laˇ k'o, oˇ ve chaw ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa htaˇ law k'o law yehˇ a ve le, law yehˇ a ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o, baꞈ hk'o co chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o, baꞈ hk'o co taˆ taˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'e taw taw maˇ shuˍ shaꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ a k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh shuˍ shaꞈ ve le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ mehˍ le nyi ma taˇ i le. Awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ maw chaweh g'a caˇ k'ai tuˬ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chi teˇ pawˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ a law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o g'aˇ hteꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na nyi laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ ve คนพิการ leh le, ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve naˉ naˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ ve law k'o, ใบมอบอำนาจ g'a te ve le. ใบมอบอำนาจ te ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve cawˬ ve law k'o, ธนาคาร yawˇ caꞈ kaˉ laˇ awˬ le. Taˇ dawˇ haˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ใบมอบอำนาจ g'a cawˬ ve mehˍ le. Oˇ ve maˇ cawˬ law k'o, shu maˇ te laˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hiˉ ha leh suhˍ g'aˇ taˆ la le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e te leh le laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve le. Hk'awˇ mvuh maˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ moˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve kaꞈ nawˬ hui aꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ce aˉ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ k'oˆ a ve cawˬ ve mehˍ le. ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e le. Loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e te leh, ไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ hawˉ yaꞈ e piˇ a nyi le awˬ leh meuˇ awˬ le, nawˬ peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน ve เอกสาร teˇ hpaˍ ไฟล์ PDF le oˇ hawˉ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve le nawˬ hui oˇ awˬ ร้านถ่ายเอกสาร maˇ heˆ kaꞈ le ร้านคอมพิวเตอร์ hk'aw k'ai leh, oˇ ve le เอกสาร print tawˆ la tcuh awˬ lawn k'o, nawˬ ลงทะเบียน ve hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ ลงทะเบียน ve ข้อมูล teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ keu a ve yoˬ. Hk'e k'o เอกสาร oˇ ve le nawˬ print tawˆ veu leh ธนาคารกรุงไทย k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e le. Ngaˬ chi ลงทะเบียน ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve ข้อมูล maˇ mawˬ k'oˆ leh le, laꞈ htaˉ yuˬ leh yawˇ hui aꞈ maˍ piˇ. Nawˬ hui toˇ a mawꞈ k'aw ceh k'ai leh ca k'oˆ piˇ law k'o le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ kanˉ te paˍ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a yiˇ hk'a dehꞈ maˇ te laˇ. Hk'e k'o nawˬ hui เอกสาร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ print tawˆ veu leh le, nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve oˇ ve naˉ le, hk'a dehꞈ print tawˆ veu leh ธนาคาร awˬ k'ai mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh le, ไม่พบข้อมูล k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o, haˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ e sheˍ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui ลงทะเบียน ve laꞈ htaˉ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ ve เอกสาร print tawˆ veu leh haˆ k'ai mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ ve le. Hk'a caweh suhˍ shaꞈ ve yoˬ a lo. A hk'e le piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ a lo maˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'e le te leh, hk'a caweh suhˍ shaꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ i le, hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a caˇ hkehˇ zaˍ le, hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na nyi laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ kaꞈ hpehꞈ aw, Messenger hpawˇ kaꞈ haꞈ g'a awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui law k'o le, saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ a, naˍ hk'awˇ hteh la k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ. Hk'e k'o ใบมอบอำนาจ ขอที่ไหนคะ ceˇ. ใบมอบอำนาจ chi le เว็บไซต์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ e piˇ a nyi le, chaw hawˉ เอกสาร cawˬ ve mehˍ le, เอกสาร k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ naˉ. Hk'e k'o yawˇ ไฟล์ Word teh a laˇ ve cawˬ le, เอกสาร teˇ hpaˍ oˇ ve download veu leh print tawˆ veu leh le, ใบมอบอำนาจ te ve law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shehˆ g'a htuˇ tcuh heꞈ ve naˉ. Hk'e te leh บัตรประชาชน awˬ shehˍ hpaˇ ve g'a yuˬ k'ai ve le, awˬ shehˍ hpaˇ ve g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le. Le hk'e k'o, chi kaꞈ haˆ ca te mehˍ le, 10 ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ le, 10 ha pa mehˆ, 5 ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ le, 10 ha pa shu caˇ k'ai-oˬ le, 5 ha pa g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, hk'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. มีพร้อมเพย์ด้วยใช่ไหมคะ ต้องมีพร้อมเพย์ ใช่ค่ะ พร้อมเพย์ maˇ cawˬ k'o hpu loꞈ la maˇ g'a ceˇ le. ยื่นอุทธรณ์ ve hk'aˬ htaˆ taˍ hpehꞈ ve le ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ, 5 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a ยื่นอุทธรณ์ ve ceˇ le. Ceˇ yaˇ ve teˇ moˍ awˬ meh maˇ tawˆ ve teˇ moˍ naˉ le. Chi teˇ hkui taˍ-oˬ ve mehˍ le, haˆ ยื่นอุทธรณ์ le awˬ lawn k'o, yawˇ ตรวจสอบ ve awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ mvuh-a mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, chi mvuh laˇ puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve law k'o, chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ hu liꞈ Htaiˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ-aw le. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. อ่านผมด้วยครับ ceˇ, วันนี้สวยมาก อ่านแล้วครับ le, สิทธิชัย le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le ใบมอบอำนาจ chaw le เว็บไซต์ โครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve เว็บไซต์ chaw awˬ hk'aw lo loꞈ e le, chaw hawˉ cawˬ le. Yawˇ เอกสาร print tawˆ la tuˬ ve cawˬ mehˍ le, chaw hawˉ nyi le. กรณีมอบอำนาจ k'oˆ ve naˉ le, hk'e k'o chaw hawˉ cawˬ le. หนังสือมอบอำนาจ k'oˆ ve le, download veu laˇ hpehꞈ ve mehˍ, g'a print tawˆ la le, shehˆ g'a htuˇ tcuh ve le awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ meh a lo taˆ la maˇ jaˇ hiˉ ha g'a hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ meh ce le ngaˬ piˇ kaꞈ. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le วิจิตร kaꞈ le ยังเล่าเอ๋อ นาแจ๋ เจียงใหม่ 1 kaꞈ le. Eˬ le na loꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ le. Naˉ hkaˉ บรรพต kaꞈ le, aˉ g'uˬ ma raˇ oˇ yanˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ a ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ yehˬ meh kaꞈ nyi ma suhˍ le sehˉ meuˍ e kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, aˉ chanˍ kaꞈ le, aˉ chanˍ kaꞈ tuˉ a ha piˇ laˇ puiˉ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˍ hpuiˇ วิบูลย์ วิโรจน์กุล kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˉ hpa do kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ tehꞈ kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˆ uiˍ caˬ heh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. AQI Mobile kaꞈ le laꞈ sheh htaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ heh น้องนิด le awˬ viˉ ma na taiˉ จันดี kaꞈ suhˉ ve ehˉ nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na dawˇ kaꞈ le na diˇ kaꞈ, na dawˇ caˬ mawˉ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kanˉ kaꞈ maˇ g'a te ceˇ le. Teˇ nyi nyi g'aˇ jehˇ a le สแกนหน้า หนังสือมอบอำนาจ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ aw le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ oˬ meh hpaoˍ, teˇ oˬ meh paˍ haˉ maˇ cawˬ ceˇ ehˉ daꞈ jaˇ le. Paˍ haˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ teˇ g'aˇ piˇ le, haˆ teˇ g'aˇ piˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Na nyi tuˬ ve awˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw leh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. ยื่นอุทธรณ์ได้เมื่อไหร่ครับ ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ hpehꞈ awˬ ve mehˍ le. พร้อมเพย์ g'a cawˬ ve, พร้อมเพย์ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. ทำพร้อมเพย์ในบัตรประชาชนได้ไหมคะ ceˇ. พร้อมเพย์ chi le nawˬ ธนาคาร awˬ g'a k'ai ve mehˍ. ธนาคาร awˬ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o nawˬ บัญชี g'a cawˬ ve mehˍ. พร้อมเพย์ te ve teˇ yanˇ htaˇ le ธนาคาร awˬ ve บัญชี g'a cawˬ ve le. ธนาคาร awˬ ve บัญชี cawˬ ve law k'o nawˬ ธนาคาร เจ้าหน้าที่ธนาคาร htaꞈ le บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ te tcuh hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˍ laˇ ve. Eˬ, na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o na nyi daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'awꞈ laˇ le. Ha pa, ha pa hkawꞈ meh, ha pa hkawꞈ, hk'e k'oˆ le naˍ teˇ hkui sheˍ, awˬ, Laˇ haꞈ ceˇ, Laˇ haꞈ hkawꞈ mehˆ kaꞈ keu oˬ ceˇ le. Laˇ haꞈ hkawꞈ mehˆ kaꞈ keu oˬ. สแกนหน้า kaꞈ te oˬ. พร้อมเพย์ maˇ g'a te sheˍ ceˇ. Ca te mehˍ le. พร้อมเพย์ maˇ g'a te k'o พร้อมเพย์ maˇ cawˬ k'o hpfuhˇ baꞈ loꞈ la maˇ g'a ceˇ le. พี่ชายผมพายแต่ยายผมไม่พาย Awˬ, nawˬ viˉ paˍ ผ่าน ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ pi maˇ ผ่าน ve hk'aˬ hk'e g'a te le ceˇ. G'a ca ยื่นอุทธรณ์ ve mehˍ le. Maˇ ผ่าน law k'o le chi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ g'a ca ยื่นอุทธรณ์ ve mehˍ. ธนาคาร awˬ k'ai leh le. Maˇ ผ่าน ve teˇ moˍ naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ ผ่าน laˇ k'o le ธนาคาร awˬ g'a g'euˆ e ve mehˍ. Hkawꞈ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ teꞈ ceˇ le. Hkawꞈ ha pa g'uˇ suhˍ, ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ, oˬ, nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn, tawˇ yaw maˇ jaˇ leh, oˬ, nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui teˇ โควิด hpehꞈ mehˆ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ tawˇ g'a puiˉ law k'oˆ ma, nawˬ nehˆ maˇ daꞈ awˬ lawn le. โควิด aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve teˇ yoˬ le. Bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ yoˬ le. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o, na di caˬ htaˆ k'oˆ leh te oˬ mehˍ. Pa haˉ maˇ cawˬ ceˇ. Eˬ, daꞈ ve yoˬ le. Naˉ hkaˉ บรรพต kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ k'awꞈ feu taˍ laˇ laˇ. OK, aˉ poꞈ a ciˉ maˍ laˇ shaˍ. Aˉ poꞈ sehˆ shiˍ teˇ hkui te tawˆ le hk'e k'o, aˉ poꞈ tuˉ k'o maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ le, 20 nyi g'uˇ suhˍ te laˇ g'a awˬ k'oˆ laˇ ve le, tawˇ peuˬ awˬ k'oˆ laˇ ve, aˉ poꞈ tawˇ kuiˬ awˬ te awˬ naˉ hk'e k'o, Laˇ hu yaˇ htaꞈ maˍ laˇ gaˇ le, maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ e laˇ. Maˍ laˇ gaˇ ve le, aˉ poꞈ sehˆ shiˍ le, ciˉ maˍ laˇ le. Daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ tuˉ k'o g'a te ve yoˬ le. Aˉ poꞈ hpa mehˍ le, chi teˇ pawˆ liˇ eˍ ve maˇ heˆ, nyuˇ eˍ ve hpa le, aˉ poꞈ hpa. Mawˬ daꞈ le naˍ. Eˬ, maˇ g'a tawˆ heˆ le, mawˬ daꞈ le naˍ ceˇ. Eˬ, le chi sehˆ shiˍ te a ve mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ ve chi kehˉ daꞈ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ ha sawehˇ tawˆ a ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ le. 2024 hk'awꞈ htaˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ caˇ htaˇ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te tawˆ a ve g'a taˍ ve hpu taˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yehˇ tuˬ yoˬ le. Hawˬ g'a taˍ ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ naˉ le mawˬ laˇ, แซ่สี cawˬ ve le สีขาว hpfuhˇ ve สีฟ้า mvuhˇ naw ma สี le, awˬ hawˉ k'o สีน้ำเงิน le เข้ม teˇ yanˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te a ve le, yaˇ miˇ ma k'o cawˬ cehˬ nyi chiˉ lehˬ te a ve naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o hteˇ le, ไซส์ kaꞈ ไลฟ์สไตล์ cawˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi teˇ hkui kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ oˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ law k'o hpu kaꞈ feu laˇ oˬ k'oˆ ma yawˇ teˇ hk'oˆ heuˆ a k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ saˍ laˇ chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te htaˇ 23 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ le, nawˬ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ hui maˬ duiˬ hpawˇ ca yuˬ la hpehꞈ awˬ le. Veuꞈ nyi a nyi leh cawˇ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve hk'a dehꞈ veuꞈ nyi a leh yuˬ k'ai le awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ daꞈ law k'o shuꞈ shaꞈ le teˇ hkui teˇ yanˇ pa k'o nawˬ hui kaꞈ shuꞈ shaꞈ k'o ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ e hpehꞈ haˍ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ nuˇ kaꞈ laˬ leh veuꞈ a nyi leh le hk'a cawˇ e ve yuˬ k'ai le. Ha laꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ mawˬ daꞈ le 23 nyi taˍ leh 26 nyi ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo พิธีกร te leh le g'a ga sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Saꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ca mawˬ daꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Why did my brother pass but my grandma did pass te awˬ kaˇ laˇ liꞈ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ. Htaꞈ na hk'aˇ awˬ k'ai mehˍ le maˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a. Htaꞈ na hk'aˇ awˬ g'a ca caˉ daꞈ e ve le kanˉ te paˍ g'a na nyi ve. A loˬ, ngaˬ te laˇ g'a k'o ngaˬ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaˍ tcuh laˇ yoˬ le. Mawˬ laˇ aˉ poꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ laˇ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a nyi nehˬ. Sawˉ kaꞈ hpehꞈ aw le ยืนยันตัวตน ve hpehꞈ aw mehˍ. Daꞈ jaˇ leh aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve hk'aˬ ma hawˇ ve le ceˇ, 350 baꞈ mehˍ le. Chi aˉ poꞈ hpa mehˍ, liꞈ bvuhˇ ehˍ ve maˇ heˆ le. Aˉ poꞈ hpa k'awꞈ piˍ cawˬ ve naˉ hk'aw poꞈ k'oˆ ve laˇ le. Hk'aw poꞈ le, 350 baꞈ le. พร้อมเพย์ในโทรศัพท์ได้ไหมคะ ceˇ. พร้อมเพย์ peuˬ laˇ htaˇ เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve maˇ hpehꞈ le. ธนาคารบัญชี te leh neˉ hui ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ g'a caˇ ve ceˇ. ลงทะเบียนไม่ผ่านต้องทำยังไง ceˇ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ ve mehˍ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca k'awꞈ ยื่นอุทธรณ์ ve. Teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ mehˍ, chi hpa nyuˇ ehˍ ve mehˍ le. Awˬ viˉ kaꞈ daꞈ jaˇ. Awˬ tehˬ tehˬ ve aˬ moˍ te g'a laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ maˍ laˇ le. Ngaˬ g'aw lawˉ veuꞈ maˍ laˇ naˉ. Awˬ ceh teˇ veuꞈ hpehꞈ ve mehˍ. เฟื่อย cawˬ, สีฟ้า cawˬ, สีน้ำเงิน cawˬ le. Daꞈ jaˇ laˇ oˬ. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ สวยมาก ceˇ. ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ Teˇ hk'oˆ ve 350 baꞈ mehˍ le. Chi k'awꞈ piˍ cawˬ ve mehˍ le. Hk'aw poꞈ k'oˆ ve naˉ, เสื้อเชิ้ต le, เสื้อคอปก k'oˆ ve naˉ le. Hpa nyuˇ ehˍ ve mehˍ le, veuꞈ sha jaˇ. Awˬ na paˇ awˬ nyiˇ hk'oˆ daꞈ jaˇ law mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ te a ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ chi hk'e, g'uˇ suhˍ paˇ awˬ chi hk'e k'oˆ leh te maˍ laˇ ve le. Chi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ chaw hk'aw pui le ehˉ cawˬ ve le. Awˬ hk'aw awˬ kaˬ lehˬ k'o, aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ te a ve le. Aˉ moˍ k'oˍ suhˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ, aˉ hpoꞈ k'oˍ suhˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu ve awˬ hiˆ naˉ, awˬ hawˉ k'o nawˬ naˉ le nawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ keu a ve hk'e te leh, Laˇ hu k'oˆ leh bvuhꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ shu Laˇ hu suhˍ hpehꞈ tuˬ naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ le. Le keu a ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Piˇ laˇ hpehꞈ ve ceh maˇ heˆ, piˇ laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Htaiˇ liˇ bon pawˇ lonˉ teˇ kuiˬ awˬ te awˬ yuˬ la hpehꞈ awˬ mehˍ. สบายดี le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la law, daꞈ neˬ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le. Saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ Htaiˇ liˇ bon pawˇ lonˉ teˇ htaˇ nawˬ yuˬ la kaꞈ hpehꞈ awˬ le. Hk'a dehꞈ veuꞈ nyi leh, teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ awˬ to veuꞈ taˍ ve saiˉ maˇ shiˍ law k'oˆ ma le. K'o htiˉ shaˍ hk'e k'o k'awꞈ veuꞈ maˇ cawˇ piˇ le. Teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ uiˍ k'o, k'awꞈ uiˍ jaˇ k'o poˆ k'ai hk'e k'o maˇ k'awꞈ daꞈ le. A loˇ cawˇ lawˬ e ve htaˇ nyi sha ve le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a veuꞈ ve chi kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma oˬ. Law a laˇ naˍ ceˇ le. Hk'e k'oˆ naˍ, ดานิชา maˇ maˇ law la naˍ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ a le naˍ le. อันที่สองสวย nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ laˇ e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw teˇ tawˆ ve yoˬ, daꞈ jaˇ tehꞈ yonˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.